Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali dengan saya, Ismail Kelana RS, yang menulis sejarah adat Luak Nan Tigo, yaitu menggali dari kato pusako. Sebelumnya, saya ucapkan selamat kepada sanak. Semoga selalu sukses dalam karir dan cita-cita. Dan jangan lupa di-like dan di-subscribe agar sanak selalu mendapatkan sejarah yang saya tulis dengan berkesinambungan. Terima kasih. Di dulang sadulang lai, pandulang ameh timbago, diulang saulang lai, manggali sejarah adat Luak Nan Tigo. Dalam hal ini, saya akan membacakan tulisan yang saya tulis, yaitu menegakkan dan menanam datuak di Sungai Batarok atau Sungai Tarab, mamakai hukum cupak usali. Karena sudah memungkinkan untuk ditanam dan ditegakkan datuak-datuak baru di Sungai Tarab, maka Sutan Paduko Basa Datuak Katumanggungan menanam dan menegakkan salapan orang datuak dan memberi nama-nama suku kepada salapan orang datuak itu. Kesalapan orang datuak itu adalah salapan keluarga yang dibawa oleh Sutan Paduko Basa Datuak Katumanggungan dahulu dari Pasumayam Dusun Tuo yang membantu beliau dalam manaruko taratak sawah dan parak di Sungai Tarab. Menanam dan menegakkan para datuak-datuak itu dilakukan di balai-balai nan saruang, baatokkan langik, badindiangkan angin, balantaikan batu, yaitu di Bendang, dalam wilayah Sungai Tarab. Kemudian, Sungai Tarab disebut salapan batu. Limo batu di dalam dan tigo batu di lua. Menanam dan menegakkan gelar pusako adat sakato kaum itu memakai hukum cupak usali. Kato pusako adat, nan samiang jan bagisiah, nan sajari jan bakisa, nan satitiak jan nyo hilang, nan sabari jan nyo lupo, nan diasak jan nyo layua, nan dibubuik jan nyo mati, nan jan nyo lokang dek paneh, nan jan nyo lapuak dek hujan. Bagisia juo nan samiang, bakisa juo nan sajari. Asa indak tongga dari pangko, asa indak lopeh dari ulu. Hilang juo nan satitiak, lupo juo nan sabari. Hilang bana surek di batu, di limbago mangosan juo. Bagisia juo duduak maurak selo, bakisa di lapiak nan saholai. Bajalan juo togak maayun langka, balega di tanah nan sabingka. Menanam dan menegakkan gelar pusako adat itu memakai kato pusako. Kato pusako adatnyo, gajah datang jo gadiangnyo, ruso datang jo tanduaknyo. Menanam dan menegakkan gelar pusako adat datuak sakato kaum itu dinamokan bungo batanam. Kato pusako adatnyo, bungo ditanam pucuak adat, bungo dikambang pucuak suku, pucuak manjulai cupak nan duo. Babungo rimbun dek adat, baurek mancokam ka limbago, babuah kato nan bana. Kasalapan datuak-datuak itu adalah sabagai barikut. Satu, Datuak Rajo Mangkuto, mamimpin suku Piliang Sani. Dua, Datuak Majo Indo, mamimpin suku Piliang Laweh. Tiga, Datuak Rajo Pangulu, mamimpin suku Bendang. Keempat, Datuak Tamaning mamimpin suku Mandailiang. Lima, Datuak Sinaro mamimpin suku Bodi. Kemudian, kelima orang datuak dan berikut nama sukunya itu disebut dengan Limo Batu di Dalam. Kemudian, yang keenam, Datuak Simarajo mamimpin suku Bendang. Tujuh, Datuak Rajo Malano mamimpin suku Piliang. Dalapan, Datuak Rajo Pangulu mamimpin suku Nan Anam. Enam, tujuh, dalapan, yang tiga orang datuak ini kemudian itu disebut dengan Tigo Batu di Lua. Dalam menegakkan datuak dan pemberian nama suku-suku di Sungai Tarab ini sudah dilakukan maisi adat manuang limbago, yaitu maisi adat ka nagari malalui Sutan Paduko Basa Datuak Katumanggungan, dan manuang limbago, yaitu manjamu para datuak dan para penduduk. Dalam menegakkan dan menanam gelar pusako adat datuak ini mamakai hukum cupak usali. Itulah mengenai Sungai Tarab yang sudah ditegakkan salapan orang datuak berikut dengan nama sukunya. Akhir kata, saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.